Karbeng long kang pitching thur piglo pusi Karbeng long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang mai meeting along lapen ke konat ni amai along ta Hong Kong si ningje bonglo Karbeng long tame quality education aputhak tame penang an pachet hanglo si tame piniar ni an ta ahok pet a quality education theglong pamimila Lasonsi Amri Block Mission Coordinator Sahem Chukumar kiwang we jok dwar amla lapen Amri constituency ke parlo school ahem Than bang lo ke than thi polam ke klang iya thepi haladak BMC asai hempensi ke pangcheng pon Lahaya Chukumar tum achiklo sai hem chewang we pen e phongvet ridak chipi thai ti pusi hadak kedo chirok tok atum khrangke aphan nang than bachini atheke chiklo e jonang bong pen arni sinini an bang chotiti lake kadoka we aratum theglong from Attendance register along ke full attendance ke dokok ke service rule aron karkan kalilang na. Education EM Richard tok bitame amethang hawarsi chelang chotsi angkrak pen birta retuno. Amri la pen chinthong hawar single teacher anparta lo than the alam ki kiklang anta thangnat akang sai PPC alom pathebo. Dwarba goria ratum chotong quality education kelong nang jima puta arjumi me alam binom. Non Lahaya Chukumar tumaphan shokos pidet pen pangsamri alam kali. Lahaya Chukumar tum osumara kailong kijui kapinchong det ke Karbeng Autonomous Council penta sodak RDNC insai nangji. Tangte Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangla pen education EM Richard Tokbi ahok pet akang sai bihai jima. Quality education alama puthang mai meeting along ke hang taram ingto nangpo. Jongsi education anan RD pithek kulote. Nonason Lahaya Chukumar tum sai hem chiwang we jok loke than the school kahumri asai deng disi hempen online akam tiklem pathelok si asai hem chiwang we detiti. Lahai henlo Amri Block Mission Coordinator asai hem Chukumar amen. Jyoti Prasad Kakuti MIS Probin Terang JE Dipali Ronghangpi IERP Rex Sangma IERP Samarjit Chauhan IEARP Mosam Chakraborty LDA cum Accountant Lal Bahadur Chauhan Block Accountant Rabindra Rongchehon Block Accountant Tenjing Kramsa EDP Mojul Barua DQM AS Lahaya Chukumar Hello Sai Hem Chiwang We Pen Sorkar Pen Kipi Bainong Chuencho Pion La Pen Chokida Atum Ke Arniwang Ta Sai Chiwang Laso alam bang ya hoklo nili ham taladak are matlo nili arni bang ta nangle bang seta kai tala chukidar bang kote doji seta bad baki tuman bang ke theklong komsom bang wepin nasom la 90% attendance ke avema pusini di mathadak tala sopothak nanghin pen PC pui alam bang ke lalo nili pudami alam bang ke la kebang wedat ajoine bang si la bang so ladak ablok kaparlo askolong an ke kimisen lubang ke tek damlong komu adak penama si jadat lo mat hala sekolah long stame teacher atum kachi damde lugethan the la sonse onglo la si nilipu damji bang ke la tum pan sonse pawang verima la bang ke angsong sor decision bang en that prabjing sudak pen labang en to the same music Chinthong pen hemari rong par Karbeng long life